Selamat datang pada rekaman menyimak 2. Latihan menyimak ini untuk membedakan kata dalam konteks. Setelah menyimak rekaman, kerjakanlah latihan-latihan dalam buku. Berilah tanda centang pada kotak untuk makna yang sesuai dengan konteks kalimat yang disimak. Nomor 1. Bagus ngaba keré siap ka tajen. Nomor 2. Tiing ampel kutuné liu. Nomor 3. Madé melajah nulis pangangge suara pepet. Nomor 4. Anak truna ento bagus, sakéwala séré. Nomor 5. Ayu meli adeng di warung dajané. Nomor 6. Bajun tiangé kesét kena paku. Nomor 7. Bulan jani liu anak nganten di désan tiangé. Nomor 8. Téh ané gaé iluh suba makecap manis.